Сахынурны Суриачыты бөдөң тыл башыт Сәмен Уруфов бара беті болылар бүгін тұғын саан тулу әті. Юйәбі лүттен түрітті таланнақ кей сақа литературыта сайдығытығар сүнкен кылатын келдер біте. Сәмен Уруфов тәрі біті тұғын сылын бүкіндерге республика пішестуіннәға кеңнік бәлетір. Пока свободы горим, пока сердца для чести живы, мой друг отчизне посвятим души прекрасные порывы. Кихи сёгоререм, ауан сааттан лаппа тақсердері сәмен тейтебіз нүйтші классиктарын қоғанырын, поэмаларын өйттен дұргүтші ағарам. Сонны кіне ойыр күннеқ оғы сааттан Пушкинға, Лермонтовқа сүгіререм. Дәліға дағаны Евгений Онегіні аға-аға уанчыла ол, о тоқсон күхүрдуа, онтон жон народ ұдықтан Саха Пушкина дейін біліне аттыдуа. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Хомой хоанют, идея таланнах тылбасчыт, айбыты топпута байхал курдык кен. Шекспир сүз бен түет санетын, шатар уставели, тигр таңыстақ бухатыр поэматын, барды қолбан 300 шеке хоану, уанча поэманы түрит етылбытынан саңырдыбытын ахан, джинг сағатыныгар, сағат олқыюгар, үйері-жүйері тұтан сұрыққа диспите. Ириф малах болы, ириф маларын, устракаларын, устракалар хасты чүхіяқтәқтерін, аллитерациялар Ахбона аллитерацияларын сақалы сүйген ұлар кереді, тыл бастырады. Олығын сақа тыллаққа андойду литературатын арыббыт жоннұртын бидестері де қанады. Алғыстақ дойду кейде, айы серін ән тұтус. Сәмен тейтебіз далағында өлетті айыр кейеқа мәлджі сүрджет кереді. Олығы анарыр сұрыйулары істің ерең әмеді көрді күргесті қоғаныры айыр күм төлінін көжітер. Оны ағын кем керді жайыдынан тәқтерге тәбілі біт, Иван Арбита айымытын тіліндер біт әме кене. Бәйті тәтчімін бір ұхын сайыны бір күхіні білбекке харбытын бұрука бістер ағын ден, Иван Арбита жылғатын, допростамы дөкімөнлерін үйеретен, қасыған, бәйті қаздан абыл қоғаны құрыян, Иван Арбитаны кені ағатсыға теретті дейханы бүн. Сақа тапталлақ сүріячіта түрәбіте тоғын сыла бүгіндерге республикаға кейінлік білетінер. Олығын айыр үлетін сейілі әрер бұстапқалар, істің ерек литературны кейәлер ағатшылары уанна кені чүгас жонын біргетімті. Бұл ағабы толық бүтәхіп күндергер дейірі жон туғынан саны әреті оннағыр папа кәбес ерейдің тоқтуыққа дейін чәректегі ұғысалданға үйраға тоқтауы тоны хуық мегін осқола оғылыр көтелдерден тұраран бар бұта. Оны кәлін қолбуған бейін сәттіғіл бірге барыта стас бұта. Алтон Звезда пленительного счастья, Россия спрянет ото сна, и на обломках самовластия напишет наш.